Na cakacaka ni veivakacokotaki vakayalo eda sa kacivi kece kina. Noda iulutaga, na cakacaka ni veivakacokotaki vakayalo eda sa kacivi kece kina. Meda masu. Kemuna a Kalou na Tamai keimami vakalomalagi, sa vakarau ke me vakadewataki na nomu itukutuku. Mo qai vosa na Tamai keimami vakalomalagi, me tau na nomu itukutuku ki na kena qele dina, me vakaibalebale vei keimamu na nomu cabeta na nomu vale na siga edaidai. Dromu na siga edaidai, mamu sa kila, mamu sa nuidei ni mamu tu vata kei kemu. Masu me na tale dua na ila, na ila i Jisu na nomu isoro ka ivakabula dina duadua ga. Emeni. Na cakacaka ni veivakacokotaki vakayalo eda sa kacivi kece kina. Vakavinavinaka vakalevu, au vakabauta ni na tomani tu ga na cakacaka ni vakavinavinaka ena vuku ni noda rogo sere. Au kevaka e vakatau vei au, sa da rogo sere tu ga na mataka edaidai. Ke ma dua na ituvatuva ni lotu na mataka eke, meda rogo sere. Na gauna au qai sasaga cake mai ke meu kila na lagasere, vaka e dua na daulagasere, sa qai dua ga na itukutuku e dau vakadewataki tu vei keimami na dauvulisere. Rua ga na kosipeli tukuni kina itukutuku vinaka. Dua ga na kena vunautaki na kena itutu ke, dua na kena seretaki. Rawa ke vua e so me veivutuni e veisau. Ciqoma na Kalou levu, eda vakabauta ke na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa cavuta tale tiko na vakavinavinaka. Na cakacaka ni veivakacokotaki eda vinakata meda gadreva, sa vakayacora saka tu na matasere. Vinaka vakalevu na veiliutaki vinaka. Vinaka vakalevu vei kemudou na turaga na marama. Na dinata tiko na cakacaka, kena tutaki saka tiko. Na cakacaka ni lotu ena kena vakacaucautaki saka tiko. Na Kalou levu dei vakabauta. Na cakacaka ni veivakacokotaki vakayalo sa mino wale yani tiko na nona italatala. O iratou na qase e vitu se na tuirara e vitu, sa tiko na noda vakakorakora ena sa levu duidui yava ga. E kacivi keda kina na Kalou meda vakaitavi tikini keda kina. Kau vakabauta ni sa tiko kari na nona ituvatuva vei keda. Me vaka e coka toka na noda lesoni ena Jeremaia 1 ena tikina e 5, ka e kaya vaka kina na kena rorogo: Niu a bera ni buli iko ena kete, kau sa kilai iko. Ia ni ko bera ni sucu mai, kau sa vakatabui iko, ka lesi iko mo nodra parofita na veimatanitu. Eda sa lesi rawa tu ni bera ni da kunekunetaki ena kete i tinada. Qori na kena ivakadinadina vei kedaru ena yakavi edaidai, ni o kedaru daru sa lesi oti tu, daru sa kacivi oti tu. Na ivunau ena mataka lailai, au kerea na veivosoti niu sega ni lotu ena mataka lailai. Au bau taleva rawa yani e rua na vuvale ena vuku ni veisiko. E sikovi na matai ni vuvale, e sikovi na karua ni vuvale. Sa taroga na iliuliu ni vuvale, tiki ni Vola Tabu yava, nomu tiki ni Vola Tabu cava? Sa qai tukuna mai na iliuliu ni vuvale, dou tu vei au, kau na tu vei kemudou. Kevaka dou tawase tani vei au, dou na sega ni rawata e dua na ka. Cakacaka ni veivakatisaipelitaki, ni veivakabulabulataki, eda sa kacivi. Sa mino wale ga ni da lako tiko mai na nona vale na Kalou. Sa cakacaka ni noda lako yani i tuba meda vakatetea na itukutuku kece. So era gadreva tiko na itukutuku kece me yaco yani vei ira. Ia sa na vakatau na sa levu duidui yava eda dui vakadewataki kina ke, meda kua ni tanuma na cakacaka ni veivakacokotaki vakayalo eda sa kacivi kece kina. Ena tikina e 10, ena lekaleka sara na noqu ivunau ena siga nidai. Me ni kainaki niu vakatotolo tiko ena vuku ni qito, sa kora kina na qito. Sa macala ke kova sa qaqa. Ia da vakanuinui vinaka ni sa rawati na isausau ena buturara ni qito. Ena tikina e 10, e tukuna vakamatata vei keda na itavi e tu meda na qarava ni da sa vakaio ka kalawa yani ki na nona lomanibai na Kalou. Eda sa lako sivia ena macawa ni veivakavoui ena vica na macawa sa oti, ka da sa veivakadeitaki, au vakabauta kau nuitaka ni da sa sega ni raica wale ga me vaka e dua na ivakarau ena itekitekivu ni dua na yabaki. Vei keda taucoko sara na turaga na marama, eda sa kacivi meda veiqaravi ena loma ni lotu, vanua ni cakacaka, noda vuvale, matanitu, vanua eda okata. Oqori ni sa isolisoli kainaki ni noda sucu mai. Me vaka e vakadeitaka sara tiko na qase o Jeremaia ena tikina e 5, ni bera ni buli iko ena kete, kau sa kilai iko. E mai veivakavoui wale ga ka veivakadeitaki na itavi eda qarava. Veivakadeitaki ena matakavi edaidai. Dua na qato tokara toki. E toka vaka na noqu isema ni talanoa ena siga edaidai, ni tukutuku ni vunau ena siga edaidai. Sega ni ukuuku se itekiteki meda tokara. Sa tu kina na bolebole ena noda veiqaravi, ka meda qarava sara vakavinaka ena nona veikacivi ka veidigitaki na Turaga na Kalou levu eda vakabauta, ka da mai masuta, ka da tagica saka tiko na ilawalawa ni veiqaravi oqo. Me taucoko na ilawalawa ni veiqaravi, me vakadeitaki ena kena tutaki ena dina, na dodonu kei na savasava, me maroroi saka ga kina na nona sa tiko vata kei keda na Kalou levu oqo. Na tikina e 10, ka toka kina na uto ni tukutuku se na uto ni vunau ena siga edaidai. Ni da raica na tikina e 10, e koto kina e ono na vosa. Au vakatoka toka na vosa cakacaka, se na verbs, doing words. Na kena imatai, e tukuni toka ena tikina e 10, na noda cavuta laivi. Sa yaga me cavuraki na veika e sega ni vakabetena tu ena loma ni noda lotu, vanua ni veiqaravi, me rawa ni taucoko kina na cakacaka ni veivakataucokotaki vakayalo. Na kena ikarua, dusia saka toka na noda lesoni, cavuta laivi. Au biuta saka tiko na kena ikarua, na noda tovolea meda basuraka ena loma ni noda lotu kei na noda bula, noda vuvale, noda vanua duidui ni veiqaravi. Meda basuraka laivi na veika e tawayaga ka sega ni vakabetena. Na kena ikatolu, sa rawa vei iko mo cavuta laivi, basuraka, qai tovolea mo vakarusa. Sa na rawa duadua ga ena vosa ni Kalou me talaraka ka vakarusa na ivalavala ca ka da sega ni biuta tiko vakarawarawa. Sa rairai kena gauna vinaka oqo. Vei kemuni saka na wekaqu, so beka na ivalavala mai na 2023 daru se dreketa saka tu mai. Sa yaga me biu laivi. Me sa vakarusai laivi, me rawa ni da toso vata ena qaqa, toso ena doudou. Ni da sa tu vata, ka me da sasamaki ena vosa ni Kalou, me vaka e kaya na qase o Joni 15:3: Dou sa qai samaki ena vuku ni vosa kau a vosataka vei kemudou. Na ikava saka ni vosa cakacaka au digitaka saka tiko na yakavi nikua, me vaka e toka na noda lesoni, sa yaga me da talaraka. Sa yaga me talaraki na veibula makawa eso ka ra ivakatatao tu ni noda toso vua na Kalou. Sa dau dredre me vakayaco ka kina na noda bula na Kalou, ni se bera tu ga ni talaraki rawa na veika, na draki ni bula ivalavala ca daru kila, daru dau lasa voli kina. Kevaka edaru vinakata me vakacavu laivi, basuraki, vakarusai, sa yaga me na qai talaraki yani vakamalua, me sa biu sara ga yani. Sa qai semata mai na tikina e 10 ena malanivosa e toka ya, na vosa cakacaka se na verbs e toka e loma ya, na noda tovolea me da tara. Me da tara cake na veika e vaka na loma ni Kalou ki na noda bula. Ni sa savasava na lomada, noda vakasama, na yaloda, au vakabauta sa rawa ni taucoko na noda veiqaravi. Sa na vakatautaki ena vanua duidui ni noda veiliutaki, ni noda veiqaravi. Ena loma ni kabani, ena loma ni matanitu, ena vanua ni veiqaravi eda veiqaravi voli kina, ena loma ni koronivuli vei ira na luveda. Sa yaga me da tara cake tale na noda icabocabo ni soro, ni noda veitavaki kei na Kalou levu oqo. Ena tikina ikaono saka ga ni vosa e toka e loma ya, ka tara, ka tea. Me da teivaka, me teivaki na loma ni Kalou kei na noda bula. Me liu sara tiko ga na kena teivaki na vosa ni Kalou ena nodaru bula kei ira eda bula veimaliwai ena veisiga. Eda sa kacivi ka lesi keda oti tu na Kalou ki na nona cakacaka, me vaka e kaya saka tiko na qase o Jeremaia, na tikina e 5. Daru sa kacivi oti tu, daru sa lesi oti tu, ka sa kila tu na veituvatuva kece me baleti kedaru. Na cakacaka ni veivakacokotaki, veivakaduavatataki, veimaroroi vei ira na wekada duidui, ka me da vakasucuma ki lomada, me da turaga, marama, dauveivosoti. Na noda yalataki keda vou tale ki vua na Kalou, sa yaga ka dodonu me da tosoya na kena veiqaravi. Na itinitini saka ni noda ivunau, na veivakabulai ni Kalou. Ni sa na lako tani na veika me cavuraki laivi, basuraki, vakarusai, me talaraki, ka da tara vou, ka da teivaka. Au sa digitaka me kena itinitini ni noda ivunau na veivakabulai ni Kalou. Ena Maciu wase 11, tikina e 28. Dou lako mai vei au, ko i kemudou vakadua ga sa oca, ka colata na icolacola bibi, kau na vakacegui kemudou. E veivakadeitaki vei kedatou ena yakavi vinaka edaidai. E levu era nanuma, turaga, na marama, tabu yani, ni ra sa vakabulai ga, eda sa rawata na bula tawamudu. Levu eda nanuma ni da sa vakabulai ga, eda sa rawata na bula tawamudu. Veitalia sara na yava se na yava. O nanuma sara o ira ni ra sa rawata na bula tawamudu, se mani teki yani. Na bula tawamudu ena cakacakataki tiko na veisiga, ena vakatovolei tiko na bula ena veisiga, ena bolei tiko na nodaru bula ena veisiga. Ena rawa ni kovei laivi vei keda na bula tawamudu kevaka eda sega ni talairawarawa ki na vosa ni Kalou. Sa yaga meda turaga, marama, dau vakatutusa ka dau veivosoti. Vei kemuni saka na wekaqu ena siga nidai, vei kemuni saka na wekaqu ni vakarorogo saka tu mai, sa yaga meda turaga, marama, dau veivosoti. So era dau suka tale ni ra sega ni taqe rawa na levu ni dredre era lako curuma. E bolei kina na nodaru bula. Era lade ki na dua na matavakabauta. Era nanuma ni ra na kunea kina na vakacegu. Au vakabauta vei keda na siga nidai, sa yaga meda dei na ivavakoso, meda dei ena loma ni lotu, meda vakadeitaki keda ni lakolako ni veiqaravi. Na vakacegu e tu ena veigauna kece ga, ia ena vorati rawa mada na dredre, sa na qai tarava mai na vakacegu. Vica ga na itukutuku ni veivakadeitaki. Ni ko tamata biliraki, vosota tiko na wekaqu. Ni o iko sa tamata daukaseti, na wekaqu, vosota tiko. Na tamata beci e dau qai laveti cake na Kalou levu oqo me ivurevure ni veivakacegui. Levu na gauna eda sa biliraki, levu na gauna eda kaseti. So sa ra gole mai na loma ni lotu, sa ra kaseti keda na noda itokani. E sa yaga meda na ivurevure ni veivakacegui, meda qai tovolea meda qarauna vakavinaka na vanua o wasea kina na nomu leqa. E so qai dau lai serelaka tale, ga dau sega ni maroroya e dua na ka. E so dau veivuke masu vei keda ena kena lako curumi rawa. Wasea cake vua na Kalou ena nomu gauna kei koya. Vei kemuni saka na wekaqu, veivanua duidui eso daru kauta kina na nodaru leqa. Levu na gauna da dau veibasuraki ga ena loma ni lotu. Ni vosoti au. Sa ka bibi meda maroroya, meda dau control-taka toka na vanua eda vakadewataka kina na itukutuku e dodonu me maroroi, na itukutuku e dodonu me wasei. Sa na yaga meda na marautaka na veidredre eda lako curuma ena veisiga. Au wasea saka tiko na tikina oqo ena loma ni vuvale e veitalevi kina na siga nikua. Na gauna au sa biuta toka kina na vakasama oqo, sa yaga meda marautaka na veidredre eda lako curuma ena veisiga. Au sa biuta oti na vakasama oqo, sa qai vakasamataka tale mai. Sa yaga meda marautaka na veika dredre. Sa dua na cakacaka levu, sa vaka tu e off toka so na mataqali vakanananu ya, e? Sa yaga meda marautaka na veika dredre eda lako curuma. Ni da lako curuma na veika dredre, e saluwaki, e baravi kina na yalomu ni o dei tiko, ni sa dua tiko na nomu inuinui. Eda na vakadeitaki keda. Sa yaga me na tau kina vei keda na vosa ya. Sa na yaga meda na marautaka na veidredre eda lako curuma ena veisiga. Kua ni katona na vosa beci ni tamata me ivakatatao ni nomu toso. Qori na nodra inaki tu ga ni nodra bula, ena qai vagalui ira ga ka vua na nomu vosota. Vosota tiko ka toso tiko ga. Ke mani vakacasara na levu ni dredre o lako curuma, digitaka, turaga, marama, dau veivosoti. Kevaka eda vinakata na tubu vakayalo, sa kena gauna sara ga oqo me daru talaraka na veiulunivanua eso ka ra ivakatatao tu ni noda tiko vinaka. Me da tauca vua na Kalou na noda icolacola kece ga. Maciu 11:28. Dou lako mai vei au, kemudou vakadua ga sa oca ka colata na icolacola bibi, au na vakacegui kemudou. Na vosa ga ni Kalou ena samaki keda vakavinaka. Kevaka edaru nanuma ni daru sa lomana na Kalou, daru qai vakadeitaka ivakadei ni nodaru ilakolako, daru wilika vakalevu na nona iVola Tabu. Nodaru iVola Tabu me daru wilika, daru lolo, daru masu. Dua na itukutuku au dau vakadewataka saka tiko na vei ira na wekaqu era sema saka tiko na ivolamata ena vuku saka ni koro, ena vuku saka ni tikina, ena vuku ni veivanua duidui lakova, na noqu vale ni cakacaka. Sa rauta na noda veimasulaki. Meda sa veibuturaki na masu, kila vinaka tiko na buna. Meda sa veibuturaki na masu. So ra tukuna mai, se veiladu. Mino, kevaka mada o tila veiladu, ena veibuturaki, qori ke meda sa veibuturaki ena veimasulaki. Da masulaki ira na wekada, da masulaki ira na luveda, da masulaka na ituvatuva ni lotu eso e qaravi. Me rawa ni sau donu kina na iloloma ni veiqaravi. Meda na rawa ni tauca na vuana ena ilakolako ni veiqaravi eda sa vakanamata saka kina oqo. Na kena itinitini vei kedatou ena yakavi nikua sa tini na noda ivunau. Ena Jeremaia 1 tikina e 7 kei na 8. Ia ko iko mo vauca na tolomu, ka tu cake, ka tukuna vei ira kece ga kau sa vakarota vei iko, kakua ni rerevaka na matadra. Deu vakataqataki iko e matadra. Ia ko i au, raica kau sa lesi iko ena siga oqo, mo tamata qaqa, mo koro kaukauwa, mo turaga marama qaqa, ka mo duru kaukamea, ka bai parasa ki na vanua taucoko. Kevaka eda vinakata na ilakolako ni veiqaravi, sa yaga me na dei. Da taura dei na itukutuku. Vakabauta o Mosese, Jeremaia. So na gauna era via ulabaleta tale na cakacaka ni veivakacokotaki e kacivi ka ra lesi kina mai vua na Kalou. Sa yaga me da dei ena yakavi edaidai. Vei kemuni saka na wekaqu, ena vakayagataki keda na Kalou levu oqo me da idewadewa ka tukuna na vinaka ni veiqaravi ena veivanua duidui eso eda lakova, eda tutaka kina na kena dina. Sa yaga me da turaga marama yalovinaka. Ke mani vakacava tu na nodaru lotu, na kedaru irairai, qai ca tiko na lomadaru, sa bau a drega na ilakolako ni veiqaravi oqo. Sa yaga me da mai lotu, me da turaga marama yalovinaka. Me da vakadeitaki keda na ilakolako ni veiqaravi oqo. E sega ni dua na dredre eda na lako curuma kevaka eda sa dei ka da masuta na Kalou levu oqo, ka da taura dei na nona ivosa me ivakagata ka ivakaukauwa ni noda vakabauta, ni noda tu vata ena gauna bolebole ni veiqaravi. Me da sa masu. Kemuni na Kalou na Tamai Jisu Karisito, vinaka vakalevu na itukutuku ni veivakadeitaki, ni veivakacokotaki, maroroi kina na bula. Sa maroroi kina na ivavakoso ni lotu kei ira era vakarorogo mai. Vinaka vakalevu na nodra sema saka tiko mai ena mataka edaidai. Meu sa cavuta vei kemuni na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na nomu veivakadeitaki, na nomu veimaroroi. Vinaka vakalevu ni kena sa talai rawa na nomu vosa ena siga edaidai. Ena tutu vava ni vale, mo qai tawana, mo ubia na nomu dra, mo qai vakadeitaka kina vei keimami. Kevaka e dua me se na nomu inuinui, se takele ni lakolako, keimami se turaga marama yalovinaka. Meu masu mai na tale dua na ila. Nodra ila ga na Turaga na iTaukei ni yalovinaka sa i Jisu Karisito na neimami isoro ka iVakabula dina duadua ga. Emeni.